Ech fannen, datt mir méi iwwer d'Reegelen sollen schwätzen, oppen schwätzen, well et soll einfach keen Tabuthema méi sinn. Wann ech no een Tampon froen, muss ech deen ëmmer sou verstoppen an dat soll einfach net sou sinn. Also ech mengen, dat ass eppes ganz Natierleches. Also ech fannen et och wichteg, dass een als Jong an der Schoul iwwer d'Reegel schwätzt, well ech fannen awer, dass dat schonn e bëssen awer eng Verännerung an hirem Liewen ass an dass awer och, ech mengen d'Hallschent vun der Weltbevëlkerung si Meedcher, dat heescht d'Hallschent vun der Welt ass betraff, dat heescht dass do d'Jongen opgekläert solle ginn. Et ass als Enseignant wichteg, datt an der Schoul oppen iwwer d'Reegel ka geschwat ginn, well ganz vill Schüler, besonnesch déi méi jonk Schüler, sech onwuel spieren, net wëssen, wéi mat hire Problemer ëmginn, wa se, wa se Bauchwéi hunn. Däerf ech dat mengem Proff verzielen? Kann ech froen erauszegoen? Wéi reagéieren déi aner Schüler dorobber? An dann oft sech mat hire Problemer eleng spieren. A wa mer géife méi oppen dat Thema Diskutéieren, da géife se mierken, datt dat einfach en normale, banale Virgang ass. Si kommen eng Bull sichen, wa se hir Bauchwéi hunn. Si wësse ganz genau, datt se dat do fannen. Si zécken och net, fir et mat op d'Klass ze huelen. Eenzelner, déi waarde gären e bëssi separat of, ier se an d'Klass ginn. Déi aner huele se einfach mat. Dat heescht, si sinn doranner ganz fräi. Also fir mech ass d'Reegel net nëmmen eng Fraesaach, well ech fannen och, mir liewen zesummen an enger Gesellschaft an ech fannen och, Männer sollen doriwwer opgekläert sinn an allgemeng, ech mengen, mir Kollegen oder eng Frëndin an ech mengen, fir se ze ënnerstëtzen, sollen awer doriwwer vill Bescheed wëssen, wann et hinne mol net esou gutt geet oder vläicht se puer mol méi Schwankungen hunn. Mir hunn Jongen a Meedecher an der Schoul. D'Hallschent vun eiser Schülerschaft si Meedecher an dat si Saachen, déi am Alldag virkommen an doduerch och mussen thematiséiert ginn. Et ass wichteg, dass d'Hygiènesproduite gratis an der Schoul disponibel sinn, well et einfach e Besoin primaire ass. Genau wéi Toilettepabeier sinn d'Periodenproduiten einfach néideg a sollen dofir och op publicken Toiletten, surtout an der Schoul, zur Verfügung gestallt ginn. Firwat soll d'Schoul d'Reegel an d'Vitrinn stellen? Dat Thema op jidde Fall, ma ganz einfach, well et muss enttabuiséiert ginn. Ech mengen, d'Schoul huet och eng Missioun vun Educatioun. Educatioun engersäits, Respekt an Oppenheet par rapport zu all de Schüler. De Fait, en Distributeur an der Schoul ze hunn, dat mécht a sech, datt d'Meedercher sech kënnen zerwéieren, datt se a sech dat ouni Tabu kënne maachen, dat och en toute discrétion, esou wéi jiddwer Mënsch et verspiert. Net onbedéngt vläicht musse bei e Seepass goen, fir dat fir sech kënnen ze zerwéieren. Et ass mir wichteg, datt mer d'Thema vun der Reegel enttabuiséieren. An do gëtt et nëmmen eng Method, dat ass driwwer ze schwätzen. Mer sollen och an der Schoul driwwer schwätzen. Et ass eppes ganz Natierleches, eppes Biologesches. An ech denken, dat hëlleft och jidderengem, dat besser kënnen anzeuerdnen. Wichteg ass et awer och, datt een Hygieneartikelen an der Schoul fënnt. An duerfir si mer amgaangen, an alle Lycéeën och deementspriechend Apparater opzestellen, déi dann d'Diffusioun dovunner solle maachen. Dat ass e wichtege Schrëtt, fir d'Menstruatioun ze enttabuiséieren.